Horas madihamu nama nami, dot ina nami, na soni hahanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupai to masih program sulu-sulu do hatam. Imana penatupan dari bagai penginjilan jelefai, manang, sedang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talman lalu giot patariason hatani di batatu hamu. Alani, jumul mahita martangiyang. Maulea temadiho ale di batanami, di bata jahuba. Siala di bagasan basan daliamang, bodo pe hami ubigi hatami. Huboto, jalatung hu hapersehami. Iya hatami, hati kosan, hati goran, jalagok huasom doi. Sudah mana perserot nama jalu hatami, tung taruri do si pasum-pasum. Atong aliamang pakulingi mahami, hatahom mahatami, asa hubege, hopeop, jalahulahok kami, aido, sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangi yang hami tuho. Amen. Damang dainang, nang hahanggi pinaribot pe, iya hatani debata, sebiyot terbesa tikion, imana nienet, sian rom walu, ayat 10 song na maridok disi. Laus tod di perbadiaido, maka tidak kon ditodita, pabuwa natutusita anak ni debata. Song nima sahatna. Damang dainang gudang tahe akan amadok jolmana persia tu Jesusi. Ala isir sati kosna namar situ tu persia tu Jesusi. Nang pegudang halak mandok au persia. Alai tunggudang dotok tong madokon nang persia ibana. Holan nama katidakon marhite pakatayon manang papang nasida. Aliang ko na hinahlomohon di debata, ima persea bodi hati dakon na debata ru Jesusi. Na pola mate ibana humok kepita. Alai laos toktong do ikon diha persea di rohana. Dang holan di hatana. Di rohana sabing ikon bersitutu persea ibana. Nang pola dipahehe debata ama Jesusi, siya tonga-tonga ni akan amate holan ala ni humokop hita berdosa, asa malua hita siyan uhumi. Ala ni do, tung masegudang do akadongata na manukun. At tumbuhado boto ota nang anak ni debata hita. Manang suku-suku nasing, siya di mabotota nang anak ni debata hita ninna nasida. Niyan sa tikos na nung atadap taboto songon aha natarsurat di Yohanes sada ayat 12 ima ay sudin na persia dehot na majalo Jesusi gabetuhan jal si palua di ibana nung atong dilehon tu ibana huwaso asa gabi anak ni debata. Anak pesongon ni asa tumakas mo se iba na apola hita bege imahatan itu hatta nasnuraton ni si Paulus tuhalak Rom di pasal ualu ayat 10 nomon ay tod di ido ima tod di perbadia nagabe panindangi di hita tod di perbadia nang dohot tod di tape maka tidak kon tu debata maka tidak kon nang tu hita pe pabuana tutu hita anak ni debata atong molo nang tutudo hita anak ni debata ima marhita na persyerot na tajalo Jesusi gabetuhan jali si palua di hita dang adong be sura-sura alai hapastion ay to di perbadia do nama na hapon haluauta dohot na patuguhon hapersiota namar sahur dohot terdita asa tung terdap takas taboto naung anak ni debata hita. Jala hita soon anak ni debata takas taboto ma
Nagabe dohot do hita panean di hari jauh ni debata. Nagabe dohot do hita majalo. Ima seluruh na dengan sian debata. Ima hanguluan saliling nilileng na nilihon na tu hita tiki persia hita tu ibana. Nang di perbadi ape laus dohot do manahapuni. Alani damang day nang dang benian ragu hita. Taringot tu natohodo hita anak ni debata manangdang. Sa tikos na molodung anak ni debata hita dipahot tod di perbadia do di tod ditta. Marsaur do tod di perbadia do tod ditta namadok. Ya abba lapatan na i ali amang. Doktor ditai do tod di perbadia i ali amang tu debata. Laus hati hai di boto jale dia lusi debatado hita i ale anakku amalunong damang di hita debata laus anak nado hita alai malugudang pejol mamadokon i ale amang HP dang marsitu turu bapsia tu Jesusi nang debata pe dohonon nama dang anakku do peho ima dohonon na alani do gudang do di ujung ni hari manang di hari perpudi nama dok i ali amang. Lesok na tersurat di Matius nang pegudang halaman dokon i ali amang las dohon ni Yesus do disi dang hutad dado pehamu manang dang hutad dado peho atik pejol magudang madokon nunga marjami taau mangasahon guarmu Yesus. Nunga martangia nga au di bagasan guarmu. Nunga hupa malum jol mana marsahit mari tetangyaku di bagasan guarmu. Nunga pola hupalao akato dinahudar mangasahon guarmu. Nang periok na sida songoni yang godang do penasida marsitutu nang persia dot na majalu sisi kebetuhan jali si palua di rohana. Toktong doi dang anak ne debata. Lebih sia ni tahe dohon ni Yesus tu nasida. Pi abung mahamu hamu akabar jahat. Satikos na mangulu dang hea hutad dado pihamu. Ima dohon ni Yesus tu akabar gagap nama dok naung akana poso manang anak ni debata nasida HP dang anak ni debata dope. Atau naman day nang asamanian hita satikos na tajalo Yesus juga betuhan jali si palua de rohatta. Nagabe pertano batu atta ibana. Ay ibana do haposan nabuhi paluhaun hita sian akauhum. Atong sonari pe. Malutung arong do pe damang dainang nasalilingon dang do pe na hot hapersia muna. Sonari jalo ma Yesus juga betuhan jali si palua de rohamu. Jala boto ma. Todi perbadia dohot todita marsaur doi lahopa hotton hapersiaut tanamadok i ale amang tu debata. Atong debata ma pujian dohot hamuliaun saliling-dililing na amen martang yang mahita. Maulia temadihu aliamang ala nang takas jala sikop huboto hami hatami. Sudui hami hape nang persia dohot nama jali susiga betuhan jali sipalua di hami laus di hati haido todim tod di perbadia doh tod dinami marsaor madok i ali amang. Jadi di hati hai ho ali debatanami gabe ama di hami jala hami gabe anakmu gabe anak ni debata na dohot majalo teatean ima hanguluan saliling ni liling na. Di bagasan Kristus Yesus martangiang jala mandak moleate hamin tuho. Amen. Moleate berhamu naman dainang ala nong sikop liwi hamuna tani debatana ku tari suk kami. Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita sa luhut na. Sape
Tu na pajuppa heta muse di minggu naneng ro.